الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين ये आयात 6, 149 ve 170'ten 175'e kadar birinci kısmın tercümesi şöyledir. Hiçbir can için ölmek mümkün değil. İlla ki Allah-u Teala'nın izniyle olsa. Bu karar verilmiş olan bir şeydir. Her kim dünyayı isterse biz ondan kendisine veririz. Ve her kim ahiretin sevabını isterse biz ondan kendisini veririz. Ve biz şükredenlere mutlaka ceza vereceğiz. Ve kaç nebi vardı ki onlarla birlikte birçok Rabbani insanlar kital yaptılar, savaştılar. Ve asla zayıf olmadılar o musibetten dolayı. Allah yolunda kendilerine gelen musibetten dolayı ve zaaf göstermediler ve düşmanın önünde eğilmediler. Allah sabır edenleri sever.
onların sözü bundan başka değildi ki onlar dediler ki के सिवा कुछ न ey bizim Rabbimiz कि उन्होंने अर्ज किया ए हमारे खुदा bizim günahlarımızı affet ve bizim गुनाह बख्श दे günahlarımızı affeyle ve bizim ayaklarımıza sebat ver ve kafirlere karşı bize başarı ver. Allah-u Teala onlara dünyanın sevabını ve ahiretin güzel sevabını da verdi ve Allah ihsan edenleri sever. और अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता İkinci kısmın tercümesi şöyledir. Allah yolunda öldürülenleri Allah ölü zannetmeyin. है किए गए Onlar haydirler, diridirler. Allah katında rızık verirler kendilerine. Onlar memnundurlar. Allah-u Teala'nın kendi lütfuyla kendilerine verdiklerinden dolayı ve müjde alırlar ve geri kalanlar hakkında ki onlar daha gelmemişlerdir ve müjde alırlar ki onlar asla üzüntü duymayacaklar ve üzülmeyecekler ve Allah katında müjde alırlar ve müjde alırlar ki Allah-u Teala müminlerin ecrini asla zayi etmez. Mükafatını. मोमनों का अजर ज़ाया नहीं करेगा Yüce Allah'ın bu büyük bir lütfudur ve minnetidir ki Allah-u Teala ये बड़ा फजल व एहसान है Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की जमात को öyle insanlar bahşetmiştir से ki onlar फरमाए हैं verdikleri sözün ruhunu anlarlar अहदों की ve fedakarlıkların ruhunu dahi tanırlar ve tanımakla kalmayıp aksine और ना सिर्फ onun en güzel örneklerini ileri sürerler ki bu çağda करने वाले हैं başka yerde onun bir misali bulunmaz. कहीं और मिसाल नहीं Mal fedakarlığı söz konusu olursa nerede öyle insanlar vardır ki kendi mallarını din için kurban edenler. Ahmediye cemaatinin dışında başka yoktur birisi. कि अफराद के गिरोह Zamanı feda etmek meselesine gelince bugün वक्त की Ahmediye cemaatinde din uğruna आज जमात अहमदी zamanını feda etmenin en güzel örnekleri vardır. कुर्बान करने के Namusu feda etmek meselesine gelince bugün कुर्बानी के नमूने Ahmediye cemaatinde onun en güzel örnekler görülür. Hayatları नमूने नजर आए हैं İslamiyet'in tebliği için vakf etmek istenirse ये इस्लाम के लिए muhlislerin bir taifesi bunun için ileri sürerler kendilerini. के लिए अपने आप Can fedakarlığı istenirse onun güzel örneğini görmek isterseniz Ahmediye cemaatinin tarihi bu güzel fedakarlığın örneğiyle doludur. की कुर्बानी के नमूनों पर Kısacası hiçbir fedakarlık फर्ज के ki Allah Teala'nın ऐसी कुर्बानी buyurduğu buyruklarına göre olsa ve Allah Teala için olursa onun en güzel örneklerini ileri sürmek için bugün Allah Teala Müslüman Ahmediye cemaatini oluşturmuştur. खुदा ताला ने Bugün Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Allah आज हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने öyle bir cemaat bahşetmiştir ki onların çoğu mal, can, जिसकी अक्सरियत vakt ve namuslarını feda etmek için जान onun ruhunu tanıyanlardır ve her zaman onun için hazırdırlar. को समझने वाली Ancak और हर वक्त öyleler dahi vardır ki bilgisizliklerinden dolayı öyle bir şey gösterirler की वजह से ki o müminin şanı değildir. जो Ya durumdan dolayı, beşeri या हालात की वजह sebepten dolayı öyle bir şey açıklarlar ki az terbiye görmüş olanlar yahut terbiye görmemiş olan zihinler fazla etkilenirler. से जरूर से ज्यादा Bazı kimseler bana yazarlar. बाज़ लोग मुझे लिख भी देते हैं Bu iptila ve imtihan zamanı daha çok uzamıştır. अरसा Eğer yalnız buraya kadar olursa ki zorluklar सिर्फ यहाँ तक ही हो ve imtihanın zamanı uzuyorsa ध्यान का अरसा लंबा हो रहा Allah-u Teala çabuk bize kolaylık göstersin. Bunda bir harac yoktur, bir mahzur yoktur. है इसमें कोई Çünkü insan bu sıkıntıların sona erince yani sona ulaşınca और मोमिनीन
Müminler ve onun dostları mata Nasrullah diye dua ederler. नसरुल्लाह की Allah'ın yardımı ne zaman gelecek? Fakat öyle bir şeyi açıklamak लेकिन ki onunla dünyadaki जिससे sebeplere ve yollara और असबाब की dikkat तरफ तवज्जो çekilirse ve ona rağbet insana ona yönelirse bu müminin şanına aykırıdır. Mesela bana yazan birisi bana yazdı. मसलन मुझे एक लिखने Ahmediye cemaate yapılan zulümler Pakistan'da biz dünyaya mutlaka bunu göstermeliyiz. Ve MT'ye dahi बताना चाहिए और büyük bir kısmını bunun vasıtasıyla बड़ा हिस्सा इसके जरिए bu zulümleri göstermelidir bütün dünya insanlarına ve diğer yollara dahi başvurmalıyız. दुनिया को बताए और दूसरे जराए भी इस्तेमाल किए जाएं Zulüm aleyhinde dünyada ses yükseltilsin. जुल्म के खिलाफ Hatta ben mektuptan öyle anladım sanki बल्कि biz खास से यूं maddi olarak कि जैसे nasıl maddiyatçı insanlar yaparlarsa gürültü जैसे दुनिया वाले करते dünyanın önünde biz de शराब protesto sloganlarımızı yükseltelim. O zaman belki o hükümetler, bizim aleyhimizde olan hükümetler bizim hakları vermeye dikkatleri çekilecek. हमारे हकूक देने की तरफ Ve bu bela, bu sıkıntı ve sıkıntı devri bitecek. ये इब्तला Diyor ki का दौर benim Şia dostlarım diyorlar ki कहते हैं Ahmediye cemaatine yapılan कि जो कुछ eğer bizimle yapılırsa जमात अहमदिया के साथ हो रहा है biz böyle yürüyüş yaparız ve böyle sloganlar atarız ve şunu yaparız ve bunu yaparız. Protesto ederiz. Ve eğer bizimle zerre kadar olursa और ये भी biz dünyada gürültü yaparız. Ahmediler güzel olarak protesto yapmazlar. Onların sıkıntıları, belaları ve onların üzerinde zulüm onun için uzuyor. Bu konuda इसलिए इल्म बहुत ilk olarak unutmamamız lazım. इस बारे में पहली बात तो ये Bizim iddiamız şudur. Biz ilahi bir cemaatiz. ये दावा है O zaman कि हम इलाही जमात हैं şunu dahi unutmamamız lazım. İlahi cemaatler, maddiyatçı hükümetler ve maddiyatçı protestolara inanmazlar. उनको ये दुनियावी तर्ज के Maddi yardımlara ना दुनियावी मदद dahi ilahi cemaatlerin bir inancı olmaz. İlahi cemaatlerin ilerlemesinde maddi yardımın bir rolü olmaz. दुनियावी मदद का कोई किरदार है यहाँ Maddi yardımlar şartsız olmazlar. दुनियावी मददें Garaz olmadan, arada bir gaye olmadan olmazlar. बगैर किसी गरज के नहीं होती Onun arkasında mutlaka yardım edenlerin önünde eğilmek gerekli oluyor. Ve bu şey gerçek bir mümin buna tahammül edemez. Mata Nasrullah müminler tarafından ses yükseltilirse कि मोमिनीन की तरफ से अगर Allah-u Teala'nın önünde तो खुदा ताला के आगे duanın sesidir. Onun önünde eğilerek ये दुआ की आवाज है उसके ve her seferinde biz bela ve sınav devrinden geçtiğimiz zaman Allah-u Teala'nın önünde eğilerek onun kararlarını, onun lütfunu ve yardımını istiyorsak उसके फजलों और उसकी मदद मांगते हैं onun yardımını talep edersek o zaman gelişmenin, ilerlemenin yeni yolları açılır bizim önümüze. ये रास्ते हमारे सामने खुलते Bugün aşağı yukarı bütün dünyaya yayılmış olan cemaat üyeleri दुनिया में फैले हुए ve dünyanın 204 ülkesinde yaşayan Ahmediler şahittirler बसने वाले हैं ki bu belalar इस बात के गवाह cemaatin ilerlemesinin yeni yollarını açmaktadır. जमाती तरक्की के नए से नए रास्ते खोल रहे हैं Ve yepyeni menziller और नई kat edilmektedir. नई मंजिलें तय हो रही हैं Onun için yalnız buna rahatsız olmamalıyız बस सिर्फ इस ki बात bir को ülkede ध्यान देना चाहिए bir bela yahut imtihan devri uzamıştır. एक मुल्क में Aksine şuna bakmak lazım. लंबा हो गया Allah-u Teala'nın lütuflarının genişliği कि अल्लाह ताला nereye kadar vardır? Bu soruya gelince ki maddi
yolları da kullanmalıyız. Evet, kullanmalıyız, doğru. का इस्तेमाल की Şüphesiz yolları kullanmak yasak değil. Esbablara başvurmak, zahiri yollara başvurmak tamamen yasak değil. अपनाना Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bazı sınırlarda kalarak के फजल से biz bu zahiri yolları kullanmalıyız ve bunları mutlaka kullanmamız lazım. Biz kullanıyoruz da bunları. चाहिए Dünyaya anlatıyoruz. दुनिया को आगाह भी करते हैं Nasıl cemaate zulümler yapılmaktadır. Ve eğer bugün dünya, biz onlara anlatıyoruz ki eğer dünya birlikte हम तो ये bu zulümleri yok etmeye çalışmazsa bu zulümler çoğalacak, yayılacak. Cemaat söz konusu değil. Hiçbir insan bundan uzak kalmayacak. Ve bunlar yayılmaktadır. Dünya onu görüyor. और ये फैल रहे हैं अब Ancak bütün bunu anlatmamıza rağmen bizim güvendiğimiz bir hükümete değil, güvenmiyoruz. ना किसी हुकूमत पर है Bir insanın hukuk kuruluşuna da güvenmiyoruz. Biz tamamen Allah-u Teala'nın zatına güveniyoruz. हमारा इन्हिसार Ve bu konu özellikle geçen 2-3 cuma hutbelerimde ben beyan ediyorum. गुज़श्ता 2-3 Bütün neticeleri elde etmek için bizim gözümüz Allah-u Teala'ya doğru olmalı. हमारी नज़र खुदा ताला पर Ve bir müminin şanı da budur. Maddiyatçı insanlar gürültü yaparlar, toplantılar yaparlar ve जुलूस करते हैं yürüyüşler yaparlar ve fesat çıkartırlar. Kendileriyle zulüm yaparak yapılan zulme karşılık verirler. करके बदला लेते हैं Sebep şudur ki तो इसलिए onlara Allah-u Teala bir söz vermemiştir उनसे ki son zafer sizindir. Ancak bizimle Allah-u Teala'nın vaadleri vardır. Bütün bu zulümlere rağmen के वादे हैं कि इन सब जुल्मों के बावजूद size yapılan bu zulümlere rağmen रवा रखे जा रहे हैं हुक्म पर हो रहे हैं bu hükümetler tarafından ya hükümetlerin yardımıyla hükümetin kuruluşları ve onların yardımcıları tarafından oluyorsa bu zulümler Allah-u Teala'nın kaderi karar vermiştir ki size o mükafatlar verilecek ve verilmek üzeredir inşallah. वो इनामात मिलने हैं और Ki Allah-u Teala'nın öz lütfuyla bunlar müminlere nasip olurlar. खास इनायत Bu dünyanın mükafatlarına da varis olacaksınız ve gelecek cihanın mükafatlarının varisleri dahi siz olursunuz. के भी तुम वारिस हैं Fedakarlıkların örneklerini ileri sürüyorsunuz. Asla boşa çıkmayacak bunlar. Ve son zafer sizin olacak. और आखिर Ve bunun तुम्हारी और इसका bu zaferi elde etmenin en güzel yolu खुदा के रसूल का सबसे ज्यादा तीर dualardır. Ne kadar dua ederseniz o kadar acele bu zorluklar yok olacak. उतनी जल्दी Düşmanların saldırılarından kurtulmak için ne kadar दुश्मनों के हमलों से बचने के लिए Allah-u Teala'ya yardım ederseniz o yarimize, gizli olan yarimize onun zatına girersek o derecede Allah-u Teala harikulade mucizeler gösterecek. फारकादुल निशान Onun için bizim düşüncemiz ve maddiyatçı insanların düşünceleri arasında fark vardır. Çok fark vardır. Biz zamanın imamına biat ettik हमने जमाने के इमाम की ki Allah-u Teala kendisine zaferler vaat etmiştir. फतुहात के Zaferlerin yeni kapıların açılacağını söz vermiştir. फतुहात के नए Ve söylediğim gibi biz bunun manzaralarını görüyoruz da ancak ये नज़ारे हम diğerlere bu gibi sözler verilmemiştir. Şiilerin örneklerini ileri sürüyorlar ya başka birisinin örneği. शियों की मिसाल देते हैं Ben öyle görmüyorum ki maddiyatçı gürültü yaparak नहीं आता protesto ederek onlar kendi gayelerine ulaşmış olsunlar. Evet, अपने मकासद हासिल कर fesat çıkarırlar, ateşe verirler binaları vesaire ve bunun neticesinde fesat daha da çoğalır. और इसकी वजह से मजीद Söylediğim gibi zulüme karşılık zulüm dışında olmaz. कि जुल्म का बदला Ve biz bunu yapmıyoruz. Yapmayacağız. Burada ben maddiyatçı insanların bir örneğini ileri süreceğim. Söylediğim gibi किरदारों के रवैयों की एक मिसाल भी दे देता हूँ जैसे कि मैंने
Dünya eğer yardım ederse de कि दुनिया अगर मदद kendi faydalarına bakarak. तो अपने मफादात को देखते हुए या अपने Geçenlerde burada bir gazete bir konu makale yayınladı. Burada Müslümanlar hükümete vefalı değildirler. Onun için हुकूमत के वफादार bunları bu batı ülkelerden çıkarmamız gerekir. इनको इन मगरबी ममालिक से Bunun üzerine bizim pres kuruluş dedi ki bu doğru değil. İslam ülke yasasına bağlı kalmak, riayet etmek, vatanı sevmeyenin emrini veriyor. Bunun üzerine gazete dedi ki diğer Müslümanlar böyle davranmıyorlar. इस पर अखबार ने कहा कि दूसरे मुसलमान से Siz dahi nasihat edin diğer Müslümanlara. Biz dedik ki tamam, eğer sizin gazete bunu yayınlamaya hazır ise biz böyle bir yazı vereceğiz. Onların verdikleri şartlarına göre şunu yazın, bunu yapın. Biz onu tamamladık. Ondan sonra yine müdür yahut onun kuruluşu vermeyeceğiz dediler. Bahane şuydu, देने का भी इनकार कर दिया। başka bazı konular gelmiştir, onun için biz veremeyeceğiz. Ondan sonra bakacağız. ऐसे आ गए जिसकी वजह से Geciktirme bahaneleri. हमको भी देना हुआ। Asıl şudur ki बहरहाल ये बहाने थे onlarda böyle bir cesaret yoktu कि उन्हें ये जरूरत ki diğer Müslüman kuruluşlar Ahmedilere muhalif olanları gücendirsinler. Onlar insafın şartlarını yerine getirmek istemiyorlar. Bazı korkular बाज किस्म के खौफ onların içinde vardır. उनके अंदर Onlar Müslümanların katı durumunu görünce onların korkuları daha da çoğalır. तो ये डर और मजीद बढ़ जाते हैं। Ben genellikle değişik liderlere ve matbaaya şunu diyorum: emniyeti kuracağız. O zaman adaletten yana olun. Ve iki ayrı ayrı örnek ileri sürmeyin. और डबल Bunu kabul ediyorlar çoğu. अक्सर इस बात Bu bizim içimizde eksiklik var ve gerçekte budur. Bazıları bu kadar derler ki बाज तो यहाँ तक açık olarak biz bunu söylemeyeceğiz ki bizim gayelerimiz vardır. नहीं कहेंगे Ki onları elde etmek için biz planlar kurduk. Fakat gerçek budur. Biz dünyanın önünde insaftan bahsediyoruz. Ancak दुनिया के सामने बात gayelerimiz kendilerimizindir. लेकिन Biz onları mutlaka ele geçireceğiz. İşte bunların durumu böyledir. Biz diyoruz ki bunlara bakmak lazım. Bazı insanlar diyorlar ki bunlara bakalım. या बाज लोगों का ख्याल है कि नजर करें İki münafıklara güvenilemez ve bunların gücü de yoktur. नहीं किया जा सकता Ki bunlar zorluklarımızı giderebilsinler. कि ये मुश्किलात Bir gazete vardır. Öyle bir şeyi de yayınlamak istemiyor ki ülke sevgisi ondan belli olsun. Bir की मोहब्बत का इजहार हो gürültü beyanatı yoktur ki onlar bundan çekinsinler. जिन पर इनको तहफ़्फ़ुज़ात हों Bu gibi insanların düşünmeleri lazım. Bu gibi fikir ileri sürenleri. Biz nasıl onlara bakalım जो मशवरे देते हैं ve onlara güvenelim. देखें Eğer her Ahmedi Müslüman Allah-u Teala'ya अगर हर अहमदी güvenmenin anlamını anlayarak ona amel etmeye başlarsa, o zaman her nerede Ahmedilere sıkıntılar vardır üzerinde, भी अहमदी İnşallah Teala जा रही हैं dualar vasıtasıyla yok olacak onlar. दुआओं से ही हवा Ancak şart bu duaların hakkını vermektir. इन दुआओं को Şunu da unutmamamız lazım. Cemaat üzerinde Pakistan'da yahut diğer bazı ülkelerde sıkıntılar vardır. Yabancılar tarafından yahut hükümetler tarafından गैरों की तरफ से या हुकूमतों की तरफ से yapılan zulümler, ये जुल्म जो किए जा रहे हैं yasa vasıtasıyla yahut başka bir sebepten dolayı bu bugün değil. 2-3-30 senelik bir iş değil bu. गुज़श्ता 2-3 दिहाइयों का Bu मामला नहीं है Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam उस वक्त से हैं Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddia ettiği zamandan beri böyledir. Ve bir cemaat oluşturmuştu. O zamandan beri bu böyledir. जमात का इनका Kendisine ve cemaatine başlangıçtan beri bu zulümlerin içinden geçmesi gerekti.
Hatta öyle bir devir dahi geçti ki düşündüler मौका ऐसा भी आया Kadiyan'dan belki de hicret etmesi gerekecek. आपको अपनी आबाई बस्ती का Ki onun sahipleri uzun zamandan beri जिसके मालिक Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ailesiydi. Kendisi orada dahi korunmuş değildi. अब वहाँ भी Hatta daha yükseklere gidersek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının bütün devri सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की düşmanlar tarafından zulüm üzerinde zulüm görerek geçti. दुश्मनों की तरफ से जुल्म पर जुल्म के इजहार Kendi sevgili karısı ki आपकी चेहरे की yüz binlerce paraya sahibiydi ve sayısız köleleri vardı. Mekke'nin en zengin kadınları arasındaydı. İslamiyet'i kabul ettikten sonra Hazreti Hatice radıyallahu anh'a nasıl şiddetlerden geçmesi gerekti. Yaşlılıkta evden kovuldu. बुढ़ापे में Yalnız bu kadar kalmayıp uzun bir zaman और न सिर्फ ये çok çaresizlik içinde bir evde bir yerde kalması lazımdı. Orada su yoktu, yiyecek yoktu, barınacak yer yoktu ve bu sıkıntı durum और यही तंगी की हालत kendi vefatının sebebi oldu. Bütün buna tahammül etti. İslamiyet'in uğruna, फिर बर्दाश्त किया hayırlı bir gaye için. एक नेक मकसद Şunu beklemekle, ümit ile ki bu fedakarlıkların arkasında Allah-u Teala'nın yardım sözleri vardır. Mutlaka bunlar tamamlanacak. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı खुद हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ne kadar sıkıntılar içinden geçti. 13 sene Mekke'de durmadan zulüm yapıldılar kendisine. साल तो मक्के में ही Kılıçlar atıldı, तीरों değneklerle vuruldu पत्थरों ve hangi şey vardı ki kendisine saldırılmış olmasın onunla ve eziyet verdiler. Fakat Resulullah cesaretli bir şekilde ona karşı koydu. Sevdiği eshabların canlarını feda ettiğine de sabır gösterdi. Fakat bu zulümlerin lerden dolayı beddua etmesi istendiği zaman आपसे बदुआ daima hidayet duasını yaptı. Kendisine खुद जवाब taşlar atıldı ve kanlar içinde bıraktı kendilerini. लहूलुहान कर दिया गया Onun hayatının en keskin, en sıkıntı verici, en sert günü olarak isimlendirmiştir. Allah-u Teala onları helak etmek için kendi iradesini sorduğu zaman dedi ki hayır. Bunları üzerine dağları düşürmeyeceğiz. Belki onların neslinden hakkı kabul eden insanlar doğacak ve umarım ki bunlar mutlaka doğacak. बल्कि उम्मीद है कि Ve hakkı kabul ederek kendi dünyalarını ve ahireti dahi süsleyenler olacaktır onlar. दुनिया और आखिरत को Sonra hicretten sonra savaşlar başladı. Düşmanlar sık sık saldırıyorlardı. अपने दुश्मनों की तरफ Her nerede zulümlerin uzun hikayesi vardır. Orada sabır, tahammül दास्तान है ve merhametin सबर dahi en güzel hikayeleri vardır. की भी अब ये मिसल दास्तान Resulullah bunları ileri sürmüştür. Bütün bunlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सब कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम buna tahammül edecekti ki her konuda kendisinde dünyada bir örnek ileri sürmeliydi. आपने हर मामले में दुनिया में एक मिसाल Kendi eshabları dahi fedakarlıkların साहबा ने भी en güzel örneklerini ileri sürdüler. Onun için sebep şudur ki Allah-u Teala'nın verdiği sözle ve Allah-u Teala'nın talimatını görüyorlardı. ताला की Ve sebep şuydu, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम zilli olarak onun जिल पर आना था gölgesi olarak onun उनके जिल ने altında birisi olarak, idaresi altında birisi olarak, ona tabi olan birisi olarak geldi. Onun için dedi ki bana ve benim cemaatime bu zulümler mutlaka yapılacak. Sıkıntı devirleri gelecek. Açıkladı. Dedi ki benim yolum आपने वादे kolay değildir. कि मेरा रास्ता Dikenler üzerinden yürümemiz lazım. Aldatmadı birisine. Her Ahmediye cemaatine giren her birisi şunu bilerek giriyor.
अहमदियत में दाखिल ki होता है sıkıntılara mutlaka göğüs germeliyiz. Ben bazen ne mobillere soruyorum şuna bakmak için उनसे ki onlar biliyorlar mı ये देखने के लिए ki bu kolay bir yol değil. भी है Geçen günlerde burada dahi yeni mobil İngiltere'deki onlarla birlikte bir oturum vardı, bir meclis. Birisine ben aynısını sordum. Çünkü o Pakistan'dan idi. Pakistan'dandır o. क्योंकि उनका ताल्लुक पाकिस्तान से था Cevabı şuydu. है Biz düşünerek biat ettik. तो यही जवाब था Ve her zorluğa göğüs gereceğiz. Bazı kadınlar dahi सख्ती झीलने के लिए तैयार kendi evlerini bıraktılar fakat imanını terk etmediler. घर बार छोड़ दिए İşte bütün bunlar şu sebepten dolayıdır ki तो ये सब कुछ इस वजह bunlar dinlerini dünyadan daha üstün tutmanın idrakını elde ettiler. कदम रखने का Bu idrakı kavuştular ki ölüm ve kalım hayat Allah-u Teala'nın elindedir. Ve şanslıdırlar öyle insanlar ki Allah-u Teala'nın uğruna istikamet gösterenlerdir. अल्लाह ताला की खातिर इस्तिकामत Ve Allah-u Teala kendilerine her iki cihanın cennetlerine varis kılacaktır. जन्नतों का Ve bu yalnız sözlü şeyler değil. Ahmediye cemaatin tarihinde जमात şimdi तारीख में bu olaylar şu yahut bu şekilde görülür. किसी न किसी शक्ल में नजर आते रहते हैं Bu fedakarlıkların en güzel örnekleri ileri sürüldüğü zaman नमूने दिखाए जाते हैं öyle fedakarlıkların örnekleri vardır ki insan hayret içinde kalır bazen. Bu şu sebepten dolayıdır bütün bunlar. Ki söylediğim gibi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize कि जैसा कि मैंने कहा başlangıçtan beri söz vermişti ki bu böyle olacak. Ancak bütün bunları görmemize rağmen लेकिन सब कुछ देखने और ve şunu da dedi ki her şeyi görmenize ve üzerinizde sıkıntı gelmenize rağmen imanınızı zedelemeyin, imanınızı bırakmayın. अपने ईमान पर हरफ Ve şunu daima hatırınızda tutun ki bu istikametten dolayı Yüce Allah sizin için her iki cihanda mükafatlar size verecek. हमारे लिए दोनों जहान में इनामात मुकर्रर किए हैं Bunun zikri Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde yapmıştır Allah. इसका जिक्र खुदा ताला ने Bu demin okuduğum ayetlerin tercümesini de okudunuz. ये आयात Bunlarda dahi aynı konu vardır. इनमें भी यही मजमून है Kısacası ölüm ve kalım, hayat ve ölüm her insan ile birliktedir. Allah-u Teala हर एक के साथ bize şunu açıkladı. Bu ölüm ve kalım यहाँ ये वादे फरमा Allah-u Teala'nın izniyledir. और मौत Düşman en fazla इज़्न से है bizi ölümden korkutabilir. दुश्मन ज्यादा से ज्यादा हमें Ondan korkmayın. खौफ दिला सकते Eğer Allah-u Teala'nın yolunda gelirse परवाह नहीं mükafatların müjdeleridir. Biz İslamiyet'in tarihinde görüyoruz. Hz. Halid bin Velid radıyallahu anh कि हज़रत खालिद बिन वलीद ölüm yatağındayken onun dostu kendisini ziyaret eden birisi onu görerek तो एक दोस्त ağlamaya başladı तो उनको देख कर bunu görünce. Dost zannetti ki belki ölümden korkuyor. ये दोस्त समझे कि शायद Dedi ki Halid मौत का डर है siz düşmanların kaç defa आप तो दुश्मन onların önüne çıktınız ve o kadar cesaret gösterdiniz ki insan hayret içinde kalır. Şimdi niye ölümden korkuyorsun? Hazreti Halid dedi ki अब इस वक्त क्यों मौत से benim üzerimden elbiseyi ने कहा kaldır. Baktı ki bedeninde her yerde yara izi vardı. Sonra dedi ki şimdi benim ayaklarımdan kaldır. उन्होंने कहा कि अमेरिका Orada da her yerde वहाँ भी yara izi vardı. Sonra dedi ki ben ölümden korkmuyorum. हज़रत खालिद बिन वलीद ने कहा Şu sebepten dolayı ben ağlıyorum ki ben daima şehadeti temenni ettim. हमेशा शहादत की तमन्ना की है Fakat bu yara izleri şahittir. Ancak bana şehadet nasip olmadı. Ben şimdi yatak üzerinde ölüyorum ve düşünüyorum. और हमने बिस्तर पर जान दिया Şehadetin ölümünün gelmemesi benim günahlarımın neticesinde olmasın. मेरी शामत Ve bu korku vardır. ये Allah-u Teala bana şehadet vermedi. Bunda Allah-u Teala'nın öfkesi yatmasın. खुदा ताला की नाराजगी में İşte
kurbanlıkların ruhu böyleydi. अल्लाह ताला की Onu anlayanların durumu böyleydi. Fakat bu onların kalp durumuydu. Fakat Allah-u Teala ये तो उनके दिल की böyle gaziler hakkında da der ki onlara dahi cennet müjdeliyorum. Demenin anlamı şudur ki şehadet için हालत का मकसद ये है böyle hisler vardı. आदत के लिए Sonra जज्बे थे fedakarlığın ruhunu anlamak bu dünyada zamanda da vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında dahi Hz. Sahibzade Abdüllatif Şehid radıyallahu anh और साहिबजादा ne zaman kral sık sık kendisine ısrarla söyledi. Eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar edersen कि अगर हज़रत मसीह मौद का इनकार कर दो ben bunun neticesinde senin canını kurtaracağım. तो मैं इसके नतीजे में तुम्हारी जान बख्शी कर दूंगा Ve böyle hırs verdi kendisine. Her seferinde dedi ki bugün eğer ben एक दफ़ा यही फरमाया Allah-u Teala कि आज अगर मुझे bana खुदा ताला öyle bir ölüm veriyor ki onun neticesinde Allah-u Teala mükafatlarına nail olabileyim. O zaman ben niye inkar edeyim? हमें दुनिया की खातिर Çok cahilane bir soru soruyorsun sen bana. अजीब जाहिलों वाला सवाल तो मुझसे Yahut benimle bir कर रहे हो karara girmek istiyorsun. Cahilane bir şey. मोमिन की शान İşte bu ayet-i kerimelerde Allah-u Teala aynısını beyan etmiştir. فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَمَا असाबहुम फी सबील ضَعُفُوا وَمَا اسْتَقَانُوا وَاللّٰهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ मस्तकान Onlar asla zaafa düşmediler. Bu Allah yolunda kendilerine gelen musibetten dolayı ve zaaf göstermediler. ने पहुंची और उन्होंने ज़ौफ नहीं दिखाया Ve düşmanın önüne eğilmediler. Ve Allah sabır edenleri sever. सामने झुके नहीं Bugün dahi bizim muhaliflerimiz şu sıkıntıları vardır. Neden bunlar zaaf göstermiyorlar? कि ये क्यों Neden bizim zulümlerimizin önünde bizim önümüze eğilmiyorlar? पर Ancak bunlar bilmezler. Gerçek bir Ahmedi इनको नहीं daima Allahu Teala'yı gözetler. Ve Allahu Teala'nın rızasını elde etmek için रज़ा हासिल करने के लिए daima çaba sarf eder. हर वक्त कोशिश करता है Yüce Allah kendi rızasını elde etmek için bir dua dahi öğretmiştir burada. रज़ा हासिल करने के लिए Sebat için daima dua edin. कि अपने सुबात Çünkü imanın kuvvetli olması Allah-u Teala tarafından olur. क्योंकि ईमान की मजबूती खुदा ताला Bu dünya sizin imanınızı zaafa uğratmak için çaba sarf ediyor. Bunlardan etkilenmeyin. Ve dua şudur. Demin okuduğum ayet-i kerimelerde Rabbana gfir lana zunubana जो आयातों में ve israfana fi amrina ve sabbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. अक़दामना Ey bizim Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla हमारे ve रब हमारे गुनाह बख्श दे bazı konularda yaptığımız हमने ज्यादती की है ileriye gittik, बातें हो गई sınırı geçtik. हमारे Onu da bizi bağışla, bizi ondan koru. Yani aşırı gitmeyelim. काफिर कौम के खिलाफ रसूल अता फरमा Kavmine karşı bize yardım et. बस जहाँ अल्लाह ताला ने हर मामले में खुदा ताला की तरफ झुकने के लिए दुआ सिखाई है वहाँ ये भी बता दिया कामयाबी Yahut şöyle diyelim ki से मिलती हैं अल्लाह ताला के amellerimizde aşırılığa gittik bazen. और इसके नतीजे में Yanlış şeyler yaptık. Onlardan bizi खालिश होकर उससे दुआएं मांगी जा रही हों bizi bağışla o konularda. Bizim günahlarımızı affet. दुनिया और Kısacası Allah-u Teala her nerede, her muamelede Allah-u Teala'nın önüne eğilmek için dua öğrettiyse aynı yerde şunu da söylemiştir ki başarılar dualarla elde edilir. Onun için Allah-u Teala'nın önüne eğilin, ondan isteyiniz ve onun neticesinde दूसरा हिस्सा है halis olarak kendisine dua edildiği zaman इसमें
ईमानों की मजीद मजबूती dünya ve ahiretin sevabına insan nail olur. Onun varisi olur. अल्लाह ताला ने फरमाया है कि ये मुर्दे नहीं बल्कि जिंदा हैं. Sonra Ali İmran suresinin ikinci kısmı vardır. कि जिसका बदला नहीं लिया. Söylediğim gibi दूसरे ये कि जिसके पीछे bunda मकसद को पूरे करने वाला कोई imanların daha da kuvvetlendirilmesi için bize teselli verici kelimeler söylemiştir Allah-u Teala. मरने वाले ऐसे होंगे Allah-u Teala şöyle buyurmuştur. Bunlar ölü değil, diridirler. जो हया के जुमरे में आते हैं और इन शहीदों का खून का Ölü olmamaktan başka anlamı şudur ki दूसरे o शहीदों की öcü alınmayan yahut onun कमजोर नहीं हो जाएंगे. ondan sonra varisi olmayan yahut सरशार üzüntü içinde olan fakat Allah-u Teala'nın yolunda ölenler öyle olacaktır ki ये कि ये शोदा onlar ölü değildir. ऐसा मुकाम पाने वाले हैं Dirilerin zümresindedirler onlar ve o şehitlerin kanının öcünü Allah-u Teala alacaktır. İkincisi şu ki bu şehitlerin şehadetinden बल्कि इनके लिए geri kalanlar zaafa uğramayacaklar. वो इस बात Şehadetinden dolayı जहां जाकर şehadeti ileri süren bir zümre daima kalacak ve bu şehitler Allah-u Teala'nın huzurunda öyle bir duruma geçecek olanlardır ve öyle bir rızık orada verilecektir ki onlar ondan memnundurlar. दुश्मनों पर Onların ölümü बायस बनने वाली üzüntü verici bir ölüm değil. Onlar için इम्तिहान ये आरसी sevinç yaratan bir ölümdür. तरक्की की रफ्तार तेज करने वाली Onlar şundan dolayı sevinçlidirler ki gelecek cihana giderek kendilerine bir müjde verildiği zaman onların fedakarlıkları yalnız fedakarlık yapanların कालू रब्बुनल्लाह सुम्मा bir sayısını yaratan olmayacak yalnız. Aksine şu bakımdan da sevinçlidirler ki bunun neticesinde bu fedakarlıklar neticesinde düşmana karşı başarıya ulaşacaklar. Onun için bu gelip geçici sıkıntılar bizim ilerlememizin hızını daha da çoğaltandır. Bizi ümitsizliğe sürükleyen değil bunlar. जन्नत के आने Allah-u Teala başka bir yerde şöyle demiştir. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzalu aleyhimul melâiketu allâ tehâfû ve lâ tahzenû ve abşirû bil cennetillezî kuntum tu'adûn. जिन्होंने कहा कि हमारा रब Şüphesiz और बातिल Allah bizim Rabbimiz diyenler ve ondan sonra istikamet gösterenlere melekler inerler. Korkmayınız ve üzüntü duymayınız derler ve उन पर फरिश्ते उतरते हैं कि तुम मत söz verdiğiniz cennete gireceğinizden memnun olunuz. खुशी में भर जाओ कि तुम इस खुशी के वारिस होगे जिसका तुम्हें वादा दिया गया है. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda der ki दोस्त हैं इस जगह इन कलमात से ये bizim Rabbimiz Allah'tır diyenler ve batıl ilahlardan uzaklaşanlar ve sonra istikamet gösterenler yani birçok sıkıntılar ve belalar zamanında ayakta kaldılar. Melekler onların üzerine inerler ki korkmayınız ve üzülmeyiniz. Sevinçli olun ve sevinçle dolun ki bu sevincin varisi olacaksınız ki Allah-u Teala onu size söz vermiştir. Bu dünya hayatında da ve ahirette de sizin dostunuz biziz. Burada bu kelimelerin şuna işaret etmiştir ki istikameten Allah-u Teala'nın rızası elde edilir. Bu doğrudur ki istikamet fokel kiramettir. Kemal istikamet budur ki dört tarafta sıkıntı olsun ve Allah yolunda can ve namus ve her şey tehlikede olsun ve teselli veren bir şey olmasın. Öyle ki Allah-u Teala dahi teselli veren ilham ve rüya göstermesin ve tehlike içinde bıraksın. O zaman cesaretsiz göstermeyenler ve korkaklar gibi geri çekilmesinler ve faal olmak durumunda bir eksiklik göstermeyin. Zillete razı olsunlar, ölüme razı olsunlar ve sebat için bir dostu beklemesinler ki o onlara yardım etsin. इसलिए इसने बातें Kısacası bu durumdur. Aramızdan her biri bunu elde etmeliyiz. Ve bu पता पाने की दुआ भी सिखाई. Allah-u Teala'nın lütfu olmadan olmaz. ये है
durum böyle olursa, अल्लाह ताला ki insan her fedakarlık için hazır olursa, o zaman Allah-u Teala insanı bırakmaz, तरह खोलेगा korur onu. कि दुश्मन के लिए कोई जाए O zaman cennetin sözlerini vermiştir. और इंशाअल्लाह ताला Ve onun için o फतह sebat जो अल्लाह ताला ने duasını dahi öğretmiştir. वो यकीन पूरे होंगे और आखिरी फतह Ve düşmanlar aleyhinde zafere ulaşmanın duasını dahi öğretmiştir. Bunun anlamı şudur ki Allah-u Teala bu duaları kabul ederek zafer kapılarını तरफ से जन्नत की öyle açacak ki düşman için kaçış yolu olmayacaktır. Ve inşallah Teala son zafer वहीवाल जिला शेखुपुर Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözlere göre mutlaka tamamlanacak ve son zafer bizim olacaktır inşallah. ये Bu fedakarlıkların hikayesini yazanlar arasında ve Allah-u Teala'nın tarafından cennetin beşaresini elde edenlerden bugün dahi bir tane daha katılmıştır. Halil Fatih Muhammed'in oğlu झगड़ा तो नहीं हुआ Şehupura ilinden इस मामले 16 Mayıs 14 senesinde şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. निकाला लाउड स्पीकर जमात के खिलाफ Bu आलमगीर तकारीर की olay şöyledir. ट्रैफिक ब्लॉक करके 13 Mayıs 2014 senesinde cemaatin muhalifane yazılar vardı köyden. Onları çıkarmak için orada bir kavga oldu. मुसाहब और हसान Kavga olmadı. İşte bir sözlü olarak bir gürültü oldu. Bunu जमान में से orada bir Şehupura'da bir yürüyüş yaptılar ve konuşmalar yaptılar ve trafiğe engel oldular. Polisten istediler ki bir duruşma açın. Polis 4 Ahmedi FIR aleyhinde Mübaşir Ahmet, Gulam Ahmet, Halil Ahmet ve İhsan Ahmet vardı. Bunlar aleyhinde bir yazı yazdı. कार्रवाई हो Bir duruşma açtı. रही 16 मई Ve bunlar sanıklardan Halil Ahmet 12 दोपहर एक ve diğer akrabalarını yakaladılar ve polis nezaretine koydular. देने आया हूँ Yazı yazıldıktan sonra, bu duruşma açıldıktan sonra कौन है और निशान diğer sanıklar dışarı çıktılar. Halil Bey कातिल ने için daha işlem yapılıyordu. 16 Mayıs 2014 senesinde Cuma günü पुलिस ने 12'yi çeyrek geçe bir genç geldi. Selim adlı birisi. Yan köyden ben yemek vermeye geldim. İçeri girdi. Ve Halil Bey kimdir diye sordu. Ve anlattılar. Orada tabancasını çıkardı ve ateş attı ve o yaralandı bunun neticesinde ve katil diğer Ahmedilere dahi ateş etmek istedi fakat açamadı ateş ve polis onu yakaladı. उसने एक नारा लगाया कि मुझे जन्नत मिल गई Halil Bey'i dışarı çıkardılar. कि मौलवियों का Fakat o zamana kadar şehit olmuştu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. कलमा पढ़ने वाले वो मारने वाले करने वाले Kabul etti. Onu yakaladılar fakat bütün bunlar oradaki görevliler ve polislerin gözetimi altında oluyor ve bu genç खानदान का ताल्लुक भोईवाल जिला शेखुपुर से ki Mollalar onu उनके खानदान kör etmişlerdi. Ahmediye'nin düşmanlığında bir nara slogan attı. Ben cennete girdim. दो भाइयों Bunların durumu, Mollaların durumu böyledir. Bu talimat ileri sürüyorlar. Allah ve onun Resulü diyorlar ki kelimeyi okuyan ve böyle öldürenlerin cezası cehennemdir ve bunlar müjde veriyorlar bu Mollalar. Şehit merhumun मैट्रिक तक तालीम Şehupura ilinden idiler. शहादत से 1.5 माह Ailesi, babası Fatih Muhammed vasıtasıyla Ahmedi oldular. İki kardeş Serdar Muhammed ve Çavdri Muhammed Umerdin ile birlikte 1918 senesinde ikinci halife zamanında तिलावत biat ettiler. करने वाले Şehit merhum doğuştan itibaren Ahmediydi. Şehit edildiği zaman 61 yaşındaydı. Lise bitirmişti. Vaptada görev başındaydı. जिंदगी के साथ बड़ी मोहब्बत Daha yeni emekliye ayrılmıştı 1,5 ay önce. मेहमान Halil Bey, şehit merhum मेहमानवाजी में Allah-u Teala'nın lütfuyla
teheccüdü bırakmayan, 5 vakit namaz kılan, tilavet yapan, her gün Kur'an-ı Kerim'i okuyan, durmadan hilafeti çok seven, ihlaslı bir şekilde Cuma hutbesini ve diğer programları durmadan dinleyen ve cemaat çocuklara nasihat eden, vakıflara saygı gösteren, onları seven, misafirperverliği vardı kendisinin. Merkezden gelen insanlara misafirperverlik yaparak onunla övünürdü. İhlas sahibi bir Ahmediydi. Halk hizmetinin ile doluydu. Fakirlere bakardı, daima yardım ederdi. Cemaat hizmeti olarak kendisine mal sekreteri, davet ilallah ve Zeym Ansarullah görevini yaptı. 2 kızı, karısı vardır ve 2 oğlu vardır. Bir Almanya'dadır, Layık Ahmet ve İhsan Ahmet aynı yerdedir, Kaid Hudamul Ahmediye'dir. Muallim Bey yazıyor ki çok dua eden bir insan idi. Çok ızdırap dolu dualar ederdi. Farz ve sünnetlerden sonra insanlar giderdi. Fakat bu orada uzun sünnetler ve nafile namaz kılardı. Uzun zamana kadar. Namazdan sonra bunun cenaze namazını kıldıracağım. Kayıp. Bunun dışında cenaze hazır cenaze dahi vardır. Bir cenaze Mevlevi İhsan İlahi Vakfe Cedid'in muallimi Londra'da yaşıyordu bugünlerde. 17 Mayıs 78 yaşında vefat etti. 84 yaşında İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi Hazreti Mevlevi Rahmet Ali Peruçeçi Kadiyan'a yakalanan oradan onun oğluydu. Mevlevi Rahmet Ali Bey Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendisine Behişti Makbara Kadiyan'da görevlendirmişti kendisini. İhsan İlahi 1949 senesinde hayatını vakfetti ve 1957 senesinde muallim olarak işe girdi. 1989 senesine kadar devam etti. Emekli ayrıldıktan sonra çocuklarına geldi Londra'da. Sindh'de dahi görev yapmıştır. Birçok yerde yeni cemaatler oluşturmuştur. Musi idi merhum. 4 tane kız ve 3 erkek evlat bırakmıştır. Mahmud Ahmet Şems bir oğlu murabbidir. İkincisi cenaze hazır Nesrin Bhatt'tır. 18 Mayıs'ta 48 yaşında kalp krizinden vefat oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dindar bir kadındı. Cemaatin faal üyesiydi. Daima çanda verirdi. 4,5 senesinde kocasının vefatından sonra çocuklarına bakardı. En güzel bir şekilde terbiye verdi çocuklarına. Ve cemaat nizamına ve hilafete bağlı tuttu. Hilafeti çok severdi. İhlaslı bir şekilde. 4 tane oğlu vardır. Bıraktı. Allah-u Teala onlara da koruması altında tutsun ve anne babaların dualarına varis kılsın. Cemaate bağlı kalsınlar. Ve bunların hepsi biz cenazını kıldıracağız. Allah-u Teala derecelerini yükseltir ve mağfiret eylesin. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء
إيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله